баша ицәырымҵӡеит. Абри зегьы планк ҳасабла иҟаз хәыҷы-хәыҷла аргама иаҳбо ҳалагеит. Убри ҳалацәажәар сҭахуп, убри аганахьала досу игәы иаанаго, нас ҳаԥхьаҟа ишьҭоу усқәа ҳалацәажәар сҭахуп. Урысшәала сеиасуп. Уважаемые друзья, спасибо большое за то, что приняли участие в сегодняшнем нашем заседании политсовета. Пару слов, если позволите, как председателю форума, я позволю себе высказать. Мы с вами находимся за знаменательный такой год, 30-летие Победы. И, честно говоря, те намерения, которые мы слышим от властей по отчуждению территории суверенной Апсны, пусть и дружественному нашему партнёру, как сейчас говорят, но и иностранному государству. Ну, во-первых, этот факт является прямым нарушением Конституции и законов Республики Абхазия. И, кстати, что немаловажно, это также является уголовно наказуемым деянием. Есть чёткая позиция форума, которая была неоднократно озвучена в наших заявлениях, в наших обращениях, комментариях. Значит, что касается непосредственно госдачи Пицунда, мы говорим и настаиваем сегодня, то же самое говорим, повторяем, что те документы, которые были подписаны в 1995 году, они являются базовыми, и, возвращаясь к ним, к исходным этим документам, вполне возможно нормальное функционирование этого объекта, что было все эти годы, ещё раз подчёркиваю. И все разговоры о том, что это невозможно для России, для Российской Федерации, есть сложности развития, оплаты и так далее, и так далее, ну, они по большому счёту являются несостоятельными. Мы с вами видим, что идёт активная подготовка к процессу вовлечения абхазской земли в предмет купли-продажи. И во главе всего этого процесса стоят наши с вами руководители, высшие руководители страны, это и президент, и премьер-министр, и так далее. Вот в такой ситуации входить и отмечать 30-летие Победы, вы знаете, откровенно говоря, мой лично словарный запас приличных слов, ну, он иссякает, потому что остаются одни эмоции. И не хотелось бы сегодня в столь важном собрании, высоком собрании руководствоваться эмоциями и говорить эмоциональные слова. Вот все те люди, которые на сегодняшний день отстаивают вот этот процесс, я имею в виду процесс вовлечения земель в куплю-продажу, они в тандеме с агрессивным, безыдейным капиталистическим олигархатом России, это в то время, хочется подчеркнуть, когда верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин сосредоточен на решениях задач по специальной военной операции на Украине. И вот этот олигархат весь во главе с нашими, скажем так, да, руководством нашей республики, они сегодня создают и прецедент, и пытаются вовлечь всю Абхазию, территорию всей Абхазии в куплю-продажу. Но тут и до этого, что было озвучено, и вопросы энергетики, и Пицунды, и теперь открыто, вот как мы слышали на брифинге, эту тему продажи земли, я имею в виду, открыто озвучил и посол Российской Федерации. Он назвал это некой лакмусовой бумажкой, от которой будет отталкиваться весь процесс. Это как бы проверка, скажем так, в кавычках, на сознательность. Но надо здесь отметить, что посол России плохо знает историю абхазского народа. История абхазского народа всегда была сопряжена с борьбой за свою самобытность, за свою землю. И задача сегодня всех нас здесь, в Абхазии, независимо от принадлежности, там, оппозиции, позиции или так далее и тому подобное, задача нас всех отстоять завоёванную свободу и независимость. Всё то, что прописано в нашей с вами Конституции, всё то, что так ярко, последовательно защищал наш великий Владислав Григорьевич Ардзинба. На минутку я просто позволю, чтоб каждый из вас в своей памяти прокрутил те кадры переговорного процесса во время войны с Ельциным в Москве. Вы помните прекрасно, как продавливались, как выламывали руки, но и как достойно, не побоясь, ни грамм не отступив от национальных интересов, великий Владислав сохранял достоинство и мужество защищать интересы своего, простите, маленького народа. И это является безусловным ориентиром и примером для всех поколений и бывших, и будущих руководителей Абхазии. Кто не понял, кто не осознал всю глубину того, что происходило, кто далёк от этого, ну, рано или поздно потерпит политическое фиаско и забвение. Мы с вами пережили разные страницы в своей истории, в том числе и в взаимоотношениях Российской Федерации. Мы пережили с вами и ельцинскую Россию, и блокаду. Мы пережили с вами то, что передавалось Грузии целыми эшелонами и вооружение, и прочее, прочее, прочее. Слава Богу, сегодня другие времена. И мы видим в лице президента Российской Федерации Владимира Путина друга и союзника в вопросах укрепления и развития суверенной Апсны, что неоднократно было озвучено и на многочисленных встречах с президентом Хаджимба. И в конце я хочу от себя лично сказать такую вещь. При прошлой власти вот таких проблем, вот такого рода нагнетания ситуации, атмосферы, ну, уж точно не было. Вот чего-чего, вот это уж точно не было. Я говорю это для тех, кто до сих пор не понял разницы между нынешней властью и прошлой властью. Потому что иногда смотришь на некоторых деятелей, на то, как комментируют: «А, все одинаковые, а, что эти, что те». Вот вам, господа хорошие, кто так говорит, что эти, что те. Выбор был сделан вами, в том числе в своё время. И каждый гражданин Республики Абхазия должен наконец-то осознавать, где его выбор, где его выгода, где его родина, а где просто то место, где можно заработать денег и свалить, как говорится, извините за такое выражение. Спасибо, иҭабуп. Абри ала сара исҳәарц исҭахыз ус иааркьаҿӡаны ихсыркәшоит. Иацҳҵап аизара, иацҳҵап, иҟалозар, Рауль Џьумка-иԥа, шәара аус адыжәлон ирацәаны, ижәдыруеит, ижәбахьеит уи аганахьала, у вас огромный опыт, и поэтому я прошу вас высказаться на эту тему, ваши мысли, ваши замечания, то, как вы видите. Бзиара шәымаз, форум алахәылацәа, згәы былуа иахьа уажәраанӡа ҳәынҭқарра ихамбгаландаз ҳәа иазхәыцуа. Иашоуп, ҭагылазаашьа мариаӡам, аха ҳауаажәлар ианакәызаалакгьы ирдыруазароуп, еицәаз аамҭақәа ҳанҭаргылаз, ҳхы ҳаиааины, аӷагьы ҳиааины аҳәынҭқарра аргылара ҳалагеит. Аконституциа, Владислав ихьӡ зыдҳәалоу, ҳажәлар рыхьӡ зыдҳәалоу, ҳаҷкәынцәа иҭахаз, ҳаӡӷабцәа иҭахаз рыхьӡ зыдҳәалоу Аконституциа арбгара азин аӡәгьы имаӡам. Иара Аконституциа алагалақәа усҟантәи абри апарламент ааны сызлахәыз иалагалаз адгьыл иазку, иара ҳҳәынҭқарра астатус иазку, ҳабызшәа иазку, џьарамзар џьаргьы, џьара аӡәымзар аӡәы дналаԥалан, азин имаӡам иара ахцәажәарагьы, Аконституциа аарҳәра, даҽакала азнеишьа, уи акәым, ареферендум, амҩаԥгара азин шыҟам абарҭ азҵаарақәа рзыҳәан иалагалан Аконституциаҿы. Абри ҳара иахьа иаҳбо аҭагылазаашьа, шәарҭ зегьы исаҳауеит, саргьы сылацәа ркым, слымҳақәа џьгәам. Иҟоу аҭагылазаашьа Пицунда абри азҵаара иахырҟьаны. Пицунда азҵаара уи зегьы иреиҳаӡам. Владислав усҟантәи аамҭа азыҳәан ииӡбыз, иаартны иаҳҳәозар, Владиславгьы хьаас иман аурысцәа иқәҵны ицар, ҳарҭ ҳхала ҳаанхар, ҳнапы здаҳкылашаз ҳәан дазхәыцуан азыҳәаноуп, убысҟантәи аамҭа азыҳәан ишыцәгьазгьы аҭагылазаашьа азин зриҭаз Урыстәыла аструктура иреиҳаӡоу абраҟа азин рымартә иаанхартә еиԥш аҭагылазаашьа заԥиҵаз. Усҟан еиқәыршәаз ақәҵарақәа, ақьаадқәа, иахьа ус рҳәоит, урҭ шьҭа аамҭала иҳахәом, даҽакала аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Изҳәада урҭ аҩызцәа ақьаадқәа шьҭа иҳахәом? Иаҭахуп ҳәан рыԥхьаӡозар, алагалақәа ҟаҵатәуп ҳәан, шәааи, ҳажәлар ишахәҭоу ала ҳрызныҟәап, иҟоуп апарламент, иҟоуп ауааԥсыра, уаҩҵас инарыдтәалан аицәажәарақәа ишахәҭоу ала амҩаԥгара алдыршазҭгьы, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалаӡомызт. Сара иаартны исҳәоит, арагь даҽаџьарагь Урыстәылада ԥсыхәа ҳамаӡам. Уи ануҳәалак, ана интернет аан зны-зынла ирҳәоит, иҟоуп уҩызцәа ахшыҩзышьҭрақәа ҟазҵо. Урыстәыладагь ҳхы ныҟәаҳгартә ҳаҟоуп, зегь рыла ҳаиқәшәоит. Уи бзиоуп, ԥарак ҳарҳап, ҳхы зланыҟәаҳгаша, аха макьана азыҳәан ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, ашәарҭаратә азҵаарақәа роума, иара иахьа имҩаԥысуа адунеи аҟны агеополитикатә хҭысқәа урыцәшәартә иззыҟоу ҳара зегьы ҳреиҳауп. Аха убригьы инҭыршәшәааны ишахәҭоу ала иазнеизҭгьы, агәра згоит, иахьа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалаӡомызт. Исаҳауеит, уи аҩыза азҵаарақәа ықәгылан егьырҭ аиҳабыра аныҟазгьы. Иашоуп, иҟан. Аха са ибзиаӡаны исгәалашәоит. Ианакәызаалакгьы, Владислав ихаангьы иқәдыргылон азҵаарақәа. Аха Владислав ишахәҭаз ала дазныҟәон, уаҳа ажәак рзымҳәо инаскьаны инаҩрыгон. Сергеи Васильевич ихаан, Сергеи Васили-иԥа ихаангьы уи азҵаарақәа ықәгылан. Анс акәу, арс акәу, аҭагылазаашьа еицәахартә еиԥш уи азҵаарақәа рзыҳәан иҟамлеит. Анқәаб ихаангьы даҳҭахуп, даҳҭахым ҳәа зҳәо ҳаҟоуп ирацәаны, аха уи аҩыза азҵаара ас ирџьбараны иқәгылаӡамызт. Са исаҳауеит аҳаџьым актәи иахьа аҳәынҭқарра аиҳаби иареи ианеицәажәозгьы абри азҵаара ықәгылан. Са ианакәызаалакгьы есымшагьы исҳәоит, азҵаарақәа иқәгылоу уара ухы ларҟәны абарҭ азҵаарақәа урылацәажәо уанҿынауха, иудрымгало ҳәа акагьы ыҟаӡам. Аха уҩыза азҵаарақәа ақәгылаӡамызт. Са ибзиаӡаны исгәалашәоит, 2010-тәи ашықәсаан иара иахьатәи аҳәынҭқарра аиҳабы Урыстәылатәи инапы аҵаҩны усҟан аԥыза-министрс даныҟаз иааишьҭыз ақьаад. Иара убарҭ обиектқәа ирызкын. Убысҟан ҳара убри ақьаад иҳаларгалоз ажәақәа, абарҭ ахәыцрақәа аҭак раҳҭеит. Шәгәы ишԥаанаго, иацы ак ҳҳәаны, сара иахьа даҽак сҳәо салагома? Иаҳҳәоз убысҟан, иахьагьы убри амҩа ҳануп, аха Убригь аӡбашьа амоуп, убригь азнеишьа амоуп, иац даҽа аамҭан, иахьа даҽа аамҭакхеит. Аха убри аамҭа уҽақәыршәан, ишахәҭоу ала, уара ухатәы интересқәа ламырҟәыкәан, ишахәҭоу ала уазнеиртә еиԥш, аҭагылазаашьа макьана иаԥҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха еиҭах исҳәоит, Пицундатәи азҵаара акәӡам ихадароу. Ихадароу ҳәа сара иахьа исыԥхьаӡо, иналаршә-аарларшәны иахьа ацҳаражәҳәаҩ Урыстәылатәи ара иҟои? Уаҳа ҳҩыза ҳәа иаҳаԥхьаӡо есымша ианакәызаалакгьы, есымша дҳацныҟәон ҳҳәон. Константин Затулин ииҳәаз. Абарҭ иазхәыцны ирҳәоу, иаҳҳәандаз, ус башак ҳәан акәу? Ус акәӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Пицундатәи азҵаара анс акәу, арс акәу, иуӡбартә еиԥш аҭагылазаашьақәа ыҟоуп. Уазыхынҳәыр ауеит ақьаад Владислав ахаан иаԥыҵаз, алагалақәа ҟаҵо, даҽакала уазнеиртә еиԥш. Аха уаҩ исаҳауа ала, иацтәи иоума, жәацтәи иоума аиԥылара имҩаԥыргоз ҳветеранцәа, аӡӷабцәа, ацҳаражәҳәаҩ иахьыҟаз, иреиҳәаз ала, иумбар залшаӡом. Араҟа иаартны ирҳәоит, адгьыл аҭира азин ҟалартә еиԥш. Адгьыл аҭира азин ҟалартә еиԥш иҟауҵартә еиԥш, уконституциа урыбгароуп. Ма уҳәынҭқарра, аконституциа анурыбга, уҳәынҭқаррагьы ықәугароуп. Уи аҩыза аҭагылазаашьа азин аӡәгьы имаӡам. Иалмыршатәуп абри аҩыза аҭагылазаашьа амҩаԥгара. Ҳадгьыл аҭира ҳалагар, ҳара шықәсқәакгьы ҳазнеиӡом. Ҿырԥшыгас иаазгоит. Урыстәылеи Белоруссиеи ҳәа изышьҭоу аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа абри Асовет мчы аҳәынҭқаррақәа иаанхаз, иааннажьыз рҟны раҵкыс зегьы дара реизыҟазаашьа еиҳауп. Ус ами? Нас Белоруссиа иара адгьыл иаҵанакуеи ҳара ҳадгьыл еиҟароума? Уааԥсырала ҳаиҟароума? Нас Белоруссиа азин зрымами атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ауааԥсыра адгьыл аахәара? Уа иҟаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа. Уа изрыдырмгалои? Избан акәзар, уа иаартны ирҳәеит, уи аҩыза аҭагылазаашьа азин ҳамам, ҳәынҭқарра уаҩҵас ашьапы иқәгылан иҟалартә еиԥш, аҳәынҭқарра аԥхьаҟа ҳәа иазхәыцуа ауаажәлар уи аҩыза аҭагылазаашьа ҟалартә еиԥш азин арҭаӡом. Ҳаргьы абри ҳазхәыцроуп. Ҳаиҳабырагь абри иазхәыцроуп. Уара, аҳәынҭқарра изхагылоу иахьа ҳәынҭқаррамкәан иҟалоит, аҳәынҭқарра иамоу, иреиҳаӡоу амал адгьылоуп. Амал аныҟамла, иара адгьыл аныҟамла, нас иарбан ҳәынҭқарроу шәызхагылоу? Уи сара сгәанала иаартны иалацәажәалоит. Никому не должно быть позволительно распоряжаться землёй так, как кому-то заблагорассудится. Конституция, я ещё раз повторяю, наша чётко регламентирует эти вопросы. Если мы начнём сегодня разрушать, исходя из каких-то, не знаю, меркантильных, личных интересов, основополагающие основы нашей Конституции, то вопрос не в Пицунде, как я прежде сказал. Мы закончим со всей своей государственностью. А для того, чтобы это не произошло, нельзя допускать, чтобы Конституция была разрушена. Первые же шаги, которые позволят, а я не знаю, как это будет сделано, каким образом это будет сделано, вопреки самим положениям Конституции. Тогда, значит, нужно проводить меры какие-то, вернее, мероприятия, которые нацелены будут на то, чтобы изменить Конституцию. А Конституция у нас чётко расписана. Это ни в коей мере никому не удастся сделать. И Аҵыхәтәаны исҳәарц исҭаху. Ну, аӡәгьы шәгәы иалсып ҳәа сыҟам. Саргьы уажәшьҭа схәыҷым, саргьы уажәшьҭа ԥыҭк ашықәс схыҵит. Ҳарҭ ҳаицужьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Шәышықәсқәа иацымлозар иагхаӡом. Шәгәы былуеит, аха аҿар иахьа уаҩҵас абри аусқәа ианрыдымгыла, ҳажәлар анеидымгыла, избоит са, исаҳауеит, гәыԥ-гәыԥла ҳҽеихшаны, са оппозициатә акәӡам сызлацәажәо, ҳауаажәлар рыҩныҵҟа. Аӡәы акы иҳәоит, даҽа џьоукы даҽакала иазнеиуеит. Абри иахьатәи аҭагылазаашьа иҟоу иазхәыцны, аҳәынҭқарра аиқәырхара иазхәыцны, абри уаҵәтәи апрезидент рахь ицо лидерс ҳәа иаҳаԥхьаӡо ҳәа акәымкәан, алидер ахаҭа абри аҭагылазаашьа нас дцәырнаго дызусҭоу? Шәықәԥа убысҟан алидерцәа шәҟаларц шәҭахызар, аха иахьатәи аҭагылазаашьа, ну, ҳажәлар рызегьы еидкылан. Арахь иҟоугьы, анахь иҟоугьы. Ақәԥара акәӡам иаҭаху, аибаԥҟара акәӡам иаҭаху, аҟәыбара акәӡам иаҭаху. Ҟәышлара иазнеир, уажәа аныхьанҭаха, ацәхьаҵрагь ҟалаӡом. Даҽакала, са уаҳа ари аҭагылазаашьа ариашашьа збаӡом. Избан акәзар, еиҭах исҳәоит, ҳажәлар абри аибашьраан иазааргаз аиааира аҳәынҭқарра шьақәгылартә еиԥш, аконституциа иара абри аҳәынҭқарра ныҟәызго ҳамазарц азы иҟаҳҵаз иахьа иаахырбгаланы, ухы иааҭашәо ҳәа уазнеиуа уалагар, уаҵәы уаҵәашьа ахьынӡа ҳазниҵом. Уи Затулин иакәу, даҽаӡә иакәу, изҳәазаалакгьы, егьа бзиара ҳзеиҳәазаргьы, егьа бзиара ҳзыҟаиҵазаргьы, акамбашь иагьацәаҟәон, иагьақәҳауан ҳәа, ну, иахьа уара даҽакала уи аҭагылазаашьа убозар, уи иаанагаӡом аԥсуа милаҭ ирыдыркылоит ҳәа уи аҩыза аҭагылазаашьа. Абри ҟамларц азыҳәан, Аслан, сшәыҳәоит. Сара схы ацәқьакны џьаргьы сымныҟәац, аха шәарҭ есыҽны еибабо шәоуп, еицәажәо шәоуп. Ҳауаажәлар, уи уара ухаҭала еидкыл ҳәа акәӡам изысҳәо. Шәа шәааидтәалан, ишахәҭоу ала, абри аусқәа ирыцныҟәатәуп ҳәа шәаналамга, акымзарак ҳзыҟасҵом. Иахьа оума, уаҵәоума, уара шәааидтәал, еизыжәга, шәрацәажәа. Саргьы сыбз макьана исыхәламшәац. Аха аидгылара аныҟамла, аицныҟәара аныҟамла, ҳабра иахьа иаҳҳәаз акымзарак алҵшәада, акымзарак алҵӡом. Нас ҳаицлабны аҳәамҭақәа ҟаҳҵо. Иацы аӡәы иҟаиҵеит, уаҵәы даҽаӡәы иҟаиҵоит, жәацы даҽаӡәы иҟаиҵеит. Аԥсуаа рҟны иҟоуп уи аҩыза ижәаԥҟоу, ишԥарҳәо, аб иԥацәа даарыԥхьан, ҳәымсаг ҵәык-ҵәык адыркны, иԥышәа ҵәҵәаҳәан анреиҳәоз. Аттаҳәа иааԥырҵәеит. Еилагәаны ианриҭеи, рызегьы ирылымшаӡеит аԥҵәара. Абри иахьа ҳҭагылазаашьа абри иаҩызоуп. Оппозициа ажәа иааҳхаҳаршҭны, иара аҳәынҭқаррагьы азнеишьа даҽакала иазхәыцуазар, рызегь, иаргьы аҳәынҭқарра иахьа иахагылоугьы, исыздырам, сеидру, заарырзааны иҟамзар, ацхыраара ианахәҭоу Владислав ианизымҳәоз апарламент ала иҳәон. Иахәҭоуп ҳәа ианиԥхьаӡоз апарламент ицырхыраан иахәҭаз ауаажәлар рҟынӡа инеигон. Иахьа аӡә дларҟәуа акәымкәан, аӡә деиҳаракны дышьҭыхны иацәажәара акәымкәан, рызегьы ҳшыуаажәлару, ҳарҭ абри адгьыл азыҳәан ҳхы анақәаҳҵоз, иззақәаҳҵаз здыруа, абри ҳацныҟәартә еиԥш иҟаҳҵароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. У меня не выступление, а азҵаара сымоуп к вам и к Раулю. Иҟалома азҵаара? Саҭамзаат, убра иргьежьны азҵаара. Уажәы ани урысшәала ҩажәак хажәак шәасҳәап, абри парламент обратился в Конституционный суд. Шәызегьы ижәдыруеит, какой был ответ. И приходим к тому, что Конституция, всё, что говорится в Конституции, противоречит тому, что происходит, что делается сейчас. Вот по договору 95-го года. Кто когда оспаривал, кто когда вмешивался, кто кому запрещал что-либо строить, где было дадено, там всё прописано в этом договоре, в 95-м году, и кто подписывал, прекрасно знаете. Строить что-то, что-то разрушать, кто-то мог противостоять или запрещать и так далее. Я приведу один пример. Это ФСО. Но вот возьмите Министерство обороны, возьмите российскую седьмую базу у нас в Гудауте. Построили, Рауль Джумбекович, вы как никто знаете, целый город, инфраструктура такая, детсады, школы, жилые дома, да всё, что хочешь, кафе, магазины и прочее, прочее. Когда, с кем, кто за... Глава администрации просто подписывал, и всё, кто мог запретить или кто оспаривал и так далее, и тому подобное. Кто сегодня может оспаривать или кто мешал им убрать устаревшие здания, построить что-то новое и так далее, и тому подобное. Повторяться не хочу. Земля у нас не отчуждается. Мало того, что вы это все прекрасно знаете, это Пицундско-Мещерский заповедник, где три объекта историко-культурного наследия, раз, 186 гектаров земли плюс морские акватории, никто их не оговаривает. Сколько миль, сколько метров в ширину, в глубину и так далее и тому подобное. Сызгәаанагара, вот сегодня, если это пройдёт, вот не далее, чем через год, шықәсыкгьы ҵӡом, ишырҭиуа. Гена, я попытаюсь ответить на твой вопрос. Всё, я, вот я... Мы же говорим с вами, говорим открыто. Здесь, я думаю, юлить не стоит никому. И точно так же не стоит юлить и за пределами этого здания тем, кто эту тему обсуждает. 95-й год документ действительно регламентирует то, о чём ты говорил. Да. Но это было другое время, в России была другая ситуация, сегодня другая ситуация. Объясняют это тем, что вопросы, связанные с темой финансирования тех или иных работ на этом объекте, не позволяют, вот, не имея права собственности на строение, которое находится на этом объекте. Так объясняют. Но я не просто, когда вот сейчас выступал, говорил, ну, я ещё раз, да, послушай меня. Я когда выступал вначале, я говорил, есть тот документ 95-го года, если он не позволяет в той или иной степени решать эти вопросы, то можно было практически спокойно сесть, развить положение этого документа и позволить решать эти вопросы в законном русле в соответствии с нашими конституционными нормами, вот, с нашими законами. Я больше чем уверен, ну, Россия в этом отношении бы правильно, наверное, подошла к этому вопросу. Я хорошо помню, понимаете, соглашение, вернее, договор и 14-го года, который очень долго, тот период, набил оскомину многим, как бы, тогдашним оппозиционерам. Я никогда не говорил, что этот договор идеальный. И никто из тех, кто занимался работами над этим договором, никогда не скажет, что это идеальный договор. Но я хорошо помню, в предпоследнем созыве парламента присутствовал один высокопоставленный чиновник из России, который заявил о том, что это договор абхазский. То есть мы смогли с вами заложить то, что в большей степени было в интересах Абхазии. Идеальных бумаг не бывает. У каждого своё отношение к этому процессу. С этим нужно было бы, наверное, работать и работать. Что касается, я ещё раз говорю, той же дачи Пицунды, о чём ты говоришь, кто запрещает нам с этими материалами, то есть власти, там, работать над темой раскрытия этих положений документа того же 95-го года? Никто не мешал. Да, предложили, они согласились. Юрий, там за это не полемика, но Вот подожди, вот я хочу просто, послушай, я хочу донести до тебя как раз-таки вот путём того, что я попытался сейчас по эпицентре. По седьмой базе есть соответствующий договор. В договоре положение регламентирует как раз-таки вопросы, связанные с темой и земли, и вопросы той собственности, которая как бы построена на этой территории. Она является по данному договору собственностью Российской Федерации. Но никто же не запрещал им это строить, потому что это исходило из такого документа. Сегодня нам пытаются объяснить, что мы то же самое практически делаем. Но вкупе с этой речушкой появляется приток, который нацелен на то, чтобы решить вопросы и право собственности на землю. Я, например, считаю, что это опасный путь. Если мы закроем глаза на Пицунду, завтра нам предложат вопросы, связанные с продажей земли. Я не просто сказал о том, что в Белоруссии, по размерам страна, которая больше, чем мы, тема продажи земли иностранным физическим лицам закрыта. Почему мы должны это делать? Мы, понимаете, мы всегда боимся кого-то обидеть. Мы всегда боимся, ну, лишний раз высказать свое мнение. Слушайте, говорят с тем, у кого есть мнение. И обсуждают те или иные вопросы, у кого есть позиция. Если нет позиции, то с вами не будут считаться. Вот о чем. Вообще у россиян есть закон о продаже земли? Нету. И в России тоже есть частная собственность на землю, но есть отдельные территории, где практически запрещена продажа. Иностранцам земель, в том числе, в частности, в Крыму, закрытая. Запрещена продажа земель иностранцам. Я знаю, что там Владимир Константинович. Российской Федерации выделяют земли и без права на продажу, отчуждение, все. Нет у них закона о продаже земли. В самой России. Я так знаю. Бзиара шәықәзааит, сара ажәа мыцхә сҳәом, ара Рауль Џьумка-иԥа иаҳа иҵауланы идыруеит урҭ азҵаарақәа, избанзар аҳәынҭқарра дахагылан, аԥыза министрсгьы дыҟан, ишәгәалашәоит, аибашьра ашьҭахь Арӡынба ихаан. Ари азҵаара хаҭала са ишеилыскаауа убысоуп. Абри адгьыл азҵаара Аԥсны мацара акәӡам, иахьакәзаалак адунеи аҳәынҭқарра дуқәа рҿы, аҳәынҭқарра хәыҷқәа рҿы аконфликтқәа зегьы зхылҿиаауа адгьыл атерриториа азҵаароуп. Аибашьрақәагьы зхылҿиаауа адгьылоуп. Уаҳа еимаркуеи, адгьылоуп. Александр Македонски изаарыгӡа адгьыл амҽхакра, егьи. Иахьа ҳара ахақәиҭра ҳауит, ахьыԥшымра ҳауит ҳәа аконституциагьы анаҳҵеит, ҳзакәанқәагьы ирнаҳҵан, уи декларацианы инхеит. Арахь ҳала шааԥшуа, адгьылқәа, анхамҩа дуқәа, аенергетика иадҳәало, уажә Гәдоуҭа араион аполитбиуро иалахәыз ауаа наган пату ахьырқәырҵоз аҭыԥ, абренд ҳәа ззырҳәо ҟазшьа змоу акалмаҳа ааӡарҭа, уи аӡәгьы имбаӡакәа иааган ҳаԥхьа иқәырҵеит, аҭира ашҟа азыҳәан шьаҿакоуп иагу, иҭиуп. Ари амҩа ҳанықәла ара еиҳабы ишиҳәаз еиԥш, шықәсык ҩышықәса рыла абни ахьыԥшымра ҳәа ҳазҿу, аконституциа ҳәа ҳазҿу қьаад аҿы инхоит, уигьы ус инхар, аха ари ргәы иҭоу ала дара рнапы зҵарҩыз, аӡәгьы имырбаӡакәа, ажәлар идмырбаӡакәа рнапы зҵарҩыз ақьаадқәа шоу ала аконституциагьы рыԥсахроуп. Иара аконституциа ԥсахшьа змам ҳәа жәаха аинститут аҿгьы еизарак ҳаман, ԥсахшьа змаӡақәам, зынӡаск кьыс змаӡақәам, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи ҳәа убра иҟақәоу актәи атәы еилкаауп усгьы. Ҳсуверенитет амарҭхәқәа еидкыланы измоу астатиақәа роуп иаҳԥсахуеит ҳәа ирҳәо. Избанзар, ианиҵеит уа Владислав, ҳа иаҳгәалашәоит, актәи апарламент аҿы Гена ара дтәоуп, шаҟа дрыхӡыӡаауаз урҭ астатиақәа зегьы, шаҟаҩы иара еимацәгьахаз. Иури Калмыковгьы дацхрааит уа, Зураб Ачба рыцҳа далахәын, иалахәыз рацәаҩын, аха абарҭ ҳсуверенитет иадҳәалақәа зегьы дрыхӡыӡааны иниҵеит. Ажәак узалмыршәо иҟоуп. Земля в Абхазии неприкосновенна, неотчуждаема ҳәа иҿаҿаӡа иануп, уара. Нас убри ԥсахны ианыҟаҳҵа, нас ҳхала, ҳнапала, ҳпарламент анапала ҳсуверенитет аҵәаӷәахь иаҳшьит ҳәоуп иаанаго. Иара ҟаҵаӡами, иара ҟаҵаӡами, иануп уа, Еи. Что не отчуждает. Аҩбатәи. Аҩбатәи. Са исгәалашәоит, иара Герда иугәалашәоит, актәи апарламент ҳанналага аусура. 91 азоуп ҳәа соуп, 90 нҵәаны, 91 ҳанналагоз, Қарҭ иааны иҟаз усҟан абри Госсовет ҳәа изышьҭаз алегитимтә ҟазшьа амаӡамызт, Шеварднаӡе даарган, Гамсахурдиа дықәцаны, тәыла рбганы, абас ианыҟаз аамҭазы ицәырҵыз ауаа Сигәа, Китовани, Селиани ҳәа нас иҳабашьыз, абарҭ раԥхьа убри ала иалагеит. 21 километра амшын ахықә иларкны наҟ ашьхаранӡа иахьаҵанакуа Аԥсны атерриториаҿы пограничная зона ҳәа иԥхьаӡазаат ҳәа, Қырҭтәыла иҳәаахьчаратә зонан иԥхьаӡазаат ҳәа ақәҵара рыдыркылеит. Владислав Григори-иԥа даақәгьежьаан, иаразнак иара адунеи ишабаз еиԥш абри ақәҵара, иара убри аҽныҵәҟьа далаган, ҩымш-хымш рыла аиуристцәа неидыртәаланы, считать не имеющим юридической силы на территории Абхазии решение нелегитимного органа Грузии ҳәа аҭак риҭан, уа аҵыхәа ԥиҵәеит. Нас уажәы аибгатәы ҳәа ирыххо иааргоит макьана, хәыҷык иаҳа арезонанс бааԥсқәа хылҿиаауеит азыҳәан, егьи инықәырҵоит, иаақәырҵоит, аха аибга азҵаара абри «Мы шли на смерть, чтобы жить» ҳәа Владислав иҭижьыз, иҭыжьу истатиақәа, иинтервиуқәа реизга, убра аибга азҵаара зынӡа ицәырымҵӡацызт усҟан, избанзар уи аниҩуаз, уи аинтервиу анаҟаиҵоз, иара азҵаара аӡбахәгьы рымҳәацызт. Аха Нестор Лакоба 28 шықәса рзыҳәан, 1928 шықәса рзыҳәан убри аибга азҵаара цәыригахьан, избанзар аимак цәырҵхьан убысҟан, ашьапы убысҟан иркхьан ҳәа. Атерриториа Аԥсны иатәу, Урыстәыла иатәу, ани иатәу ҳәа еимаркқәаз убысҟан ицәыригахьан ҳәа, Нестор иҟаиҵаз алкаақәа ахҳәаа рыҭаны, еиҭа инаганы ианиҵеит, абри иԥсы шҭаз иалаиҵеит иара убри аизга, избанзар абри шцәырҵуаз ицәа иалашәахьан иара, хара дмыԥшуаз ицәа иалашәахьан. Изхысҳәааз, ус макьана егьа хкы ыҟоуп, ус ҳәа иаҳзымдыруа, Аԥсны адгьыл ҽыҭқәа, ана, ара, ана, ашьхарахь, агарахь, амшын ахь, насгьы ара Пицундатәи иахьырҳәо, са саҭамыз, аха 180 инацны гектари амшынтә акваториеи ҳәа рымҳәо, уи иаанагои? Макьана аделимитациа захьӡу ҳалымгаӡац, апроцесс цоит. Москва комиссиа ҩынтә-хынтә раҟара еиқәшәахьеит. Аҳәаа ԥҵәаӡам, макьана аҳәаа еилыргаӡам. Арахь аҳәаа еилыргаӡамкәа акваториагьы ацны наҟ отчуждение ҳәа ззырҳәо азуны, адгьылгьы амшынгьы еицны ҳәа. Ажәакала, ари, ишиҳәаз еиԥш, Рауль Еџьуга, даараӡа шәарҭа зцу процессқәоуп. Аха ауаа ирыздырӡом уи. Уи ҳара Аҟәа ҳахьеиқәшәо акаҳуажәырҭаҿы, анаҟа-араҟа џьара ҳахьынеиҿархасырҭо џьара еибаҳҳәо. Уажәы ақыҭаҿы адгьыл аҵан џьара инхо, нахьхьи Уатаԥ инхо, ма нахьхьи џьара Џьырхәа инхо, убри еилырганы имоума? Уа инхо. Еилырганы имаӡам, избанзар ани ателехәаԥшра иаҳәо аиҳабыра иргәаԥхо заҵәык ауп. Аҩбатәи агәаанагара ари оппозициа ҳәа рзырҳәоит, уи оппозициа аҵәы дыршоит, уаҳа ус рымаӡам азыҳәан ҳәа ус ирызнаргоит. Аха ус акәымкәа, абни анхаҩы, анхаҩыҵәҟьагьы, абри абас абри ауп ҳахькылнахьоу, уҷкәын ихы зқәиҵаз аус, ухаҵкы, абри уҷкәын ихы зқәиҵаз аус абрахь ҳкылнагар алшоит ҳәа иоуҳәаругьы илабашьа нарсны дҩагылон, ажәа иҳәап, дазықәԥап, аха абри аинформациа аҟамзаара рхы иадырхәоит. Араионқәа рҿы еизганы, абас аурыс ҳиабадыршьуеит, аурыс ҳгәаӷ идыркуеит ҳәа убыс ауп ишрызнарҳәо. Путин дыргәаарц рҭахуп ҳәа. Уара абри Путин изыҳәан дара ирҳәо, Путин дыргәаарц рҭахуп аԥсуаа ҳәа, Путин иаҳаҭыр ланарҟәуеит, аиҳабыра ҳаҳҭқәа игәараҵас. Избанзар, Путин ара Гена утоуп, Рауль Џьумка-иԥа ҳнеиган, раԥхьатәи еиԥылара анааз 2010 шықәса азыҳәан ҳаизыӡырҩит уи ахаҵа аԥсуа етнос, аԥсуааи ачеркесқәеи, адыгақәеи реизыҟазаашьа, аԥсуаа рҭоурых, аԥсуаа рықәԥара, рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара ҳәа иҳазҳәахьадаз. Горбачев, Ельцин, Брежнев ихаан аԥсуа интеллигенциа зегьы-зегьы шәҟәы рыҩуан, еикәагьежьуа еишьҭагылан, Қарҭ инарышьҭуан, Қарҭынтәи иааиуан, нас Лыхнашҭа ҳкылнагон, еигәыдырҵон. Бровиков даанагон, Капитонов даанагон. Иахьа Путин дҩагылан, уара, урҭ дара Кавказгьы анҭрыжьуазгьы Аԥсны иаахыҵ Уаԥстәылеи ҳҭоурыхқәа ҳәаноуп шахцәажәан, ҵаҵӷәыс иамоу, абни ареферендум Владислав ихаан ишымҩаԥаагаз, ҳхақәиҭраз, ҳхьыԥшымраз, ақәԥара, асуверенитет раԥхьаӡа адекларациа шрыдыркылахьаз ҳәа, ҳара ажәлар ршьа, рџьабаа, рыԥхӡ иалҵыз адокументқәа уи ирзықәын, дара ианырҭахха зегь рыԥшааит. Ауказ аҭыжьра анаҭахха Москва, Медведев ианиҳәоз, учитывая, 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 учитывая ҳәа хынтә иҳәан, учитывая ҳәа ҵаҵӷәыс иеиҭоз, аԥсуа жәлар ирыдыркылахьаз рхьыԥшымра азыҳәан референдумқәа рылҵшәақәа. Нас абырҭ зегьы-зегьы мап рыцәкны убарҭ ауаа иахьа Путин, егьи абри зегь гәаҭаны, адунеи зегь шырҿагылазгьы Аԥсны азхарҵазар, абни Пицунда сышәҭ, мамзар Аԥсны азхаҵара иҟасҵаз аусԥҟа мап ацәыскуеит ҳәа ҳаиҳәома? Ииашаны ишәҳәеит абра ицәажәоз, Руслан, ухаҵкы, олигархат ҳәа шьоук цәырҵит, уахьгьы, арахьгьы, абри аибашьрақәа зегьы зыхҟьо дара роуп, Украина иҟоугьы зыхҟьо дара роуп, ҽаџьара иҟоу аибашьрақәагьы зыхҟьо роуп, аԥсымҭәқәа. Ҳәарас иаҭахузеи, адгьыл иҭахуп, адгьыл иахьа ус ахьӡ иҭоит, уаҵәы ҽаӡәы иааирхәоит, уаҵәы ашьҭахь иӡбахә зынӡа иаҳзымдырӡо убас ҳақәирхоит. Это амафиа здырҳәоҵәҟьа роуп. Арҭ амафиеи ҳара ҳтәқәеи рыбызшәа еилибакаауеит лассы. Избанзар, зконституциа пату ақәызҵо, иара иаԥхьа аҳәынҭқарцәа иҟарҵаз, иадырсыз ашьаҟа пату ақәызҵо ас иҳәаӡом. Ишәымазаап, ишәысҭеит сара ҳәа. Уара, избан иара аӡә дҩагыланы аԥсуаа ршьа зықәҭәо, рыбаҩҷахала ирысу адгьыл аӡәы ииҭартә ианбаҟаз уаҩы, уаҩы са исгәалашәаӡом. Иара Қырҭтәыла ҳаналазгьы аҟәара ҩ-километрак иахьаҵанакуа аргылара азин аҟаӡамызт. Иахьа аӡәыр идыруама ҩ-километрак, хә-километрак иахьоу амшын ахықә Аԥсны ахи аҵыхәеи инхо, иҭиу, иаахәо, инхаз аӡәыр акыр идыруама? Са ус жәабжьқәак саҳауеит, шәаргьы ишәаҳауазар акәхап, абжак ҭиуп. Аха ни ихьӡала, ни ихьӡала, ни ихьӡала, ни ихьӡала. Нас иара 45 километр ҳәа мышқәак раԥхьа, мызқәак раԥхьа ара ани Краснодар иаҟаз данааз, аԥхьа Лужков дҳацхрааит рҳәан, 10 гектарк ирҭеит. Ашьҭахь иалаган, аӡәгьы имаҳаӡакәа, аӡәгьы изымдырӡо, 45 гектар рҟынӡа иазҳаит уи. Ишԥаҟалеи ҳәа анраҳҳәа, уи ус иӡбан, анс иӡбан, ас иӡбан. Уара закәанмҩала иӡбаӡам. Насгьы 45 гектар наган иургылоит, уа шәныҟәахьеит, ҳара Литфонд ҳцалоит убра ашәҟәыҩҩцәа, шьапыла сныҟәахьеит савалан. Уара уи ус еиԥш иҟоу адгьыл, абра аӡә дааганы атуристцәа ҩнаҵаны, ҳкультурагь хьаас измам, ҳтрадициагь хьаас измам убра иҭало иҭыҵуа агәашәқәа ркны, ԥсыуак ишьапы изеихымго уахь иҟаҵаны акәымкәа, ҳаԥхьаҟа Аԥсны иҵегьы, анцәа иҳәозар, аӡәы иазхарҵаран иҟалома, егьиума, дипломатиатә центрк ургылар ҟалоит, џьара дунеижәларбжьаратә центрк ургылар ҟалоит, политика ду шьҭызхуа ҟауҵар ҟалоит, ус акәымкәа инаган аӡәы иааигәаԥхан, анахь изымхазт, уажә арахь дҭалеит, анахьхьи Красная Полянагьы издакәшан. Арҭ анапы ианырҟьоит, избанзар даргьы акы иалахәзар акәхап. Абас сгәы сгоит, нас зегь реиҳа сгәы ԥызжәо жәдыруазар сҭахуп, сҩызцәа еиҳабацәа шәоуп. Абри Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, ҳҭоурых политикатә еизыҟазаашьақәа Пицундатәи адгьыл ала акәушәа ишалагаз убыс ҳарҳәоит уара. Уара Пицундатәи жәаха санықәгылозгьы исҳәеит, ала акәӡам ишалаго. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа злалаго жәытәӡатәи ҳаизыҟазаашьақәа, аиаша хаҵаратә еизыҟазаашьақәа, урҭ ауахәамақәа игылоу абезцәа, нахьхьи Киевски собор аҿы ицаны аԥсуаа убра иалахәын аргылара, уи ашьҭахь Бартоломеи иуслареи генералцәан аурыс ируаа ракәын, аха иааны анбан Дырмит Гәлиа иахьыҟаиҵоз ивагылеит, Анак ҟалеит, арак ҟалеит, арак ҟалеит, Дырмит Гәлиа Евангелие ԥсышәала иҭыжьны иџьашьахәха ианрылаиҵа иаршанхеит, аиҭагаратә гәыԥ ҟалеит, алитургиа еиҭаргеит, Торнау ҳаӡбахә иҳәеит, Генко ҳәа ажәар уаҩы имбац ҭижьит, Сталин ихааз ииршәыз, Марр Никәа иҟаиҵаз, Лавров иҟаиҵаз, Симонов, Твардовски иҟарҵаз, Баграт Шьынқәба ицынҵәырак шрыладырҵәаз, Седру, Коростовцев Шьалуа Инал-иԥа ишәҟәацәа анахырхуаз ара, зеиԥшыҟам ашәҟәы «Вопросы этнокультурной истории Абхазии» аниҩы, ҳа ҳтәқәа иҿагылан ицәа ихырхуа иалаган Шьалуа Коростовцев академик ииҩыз арецензиа, ҳашәҟәқәа зегьы еиқәыжьны ирыԥсоуп, аурыс ҵарауаҩ. Нас абарҭ мҳәаӡакәа, арҭ ыҟоуп ҳәа иааӡам иахьатәиқәа ара аиҳабыра иҳамоу, абарҭ зыӡбахә сҳәақәо вообще уи аҭоурых, адоуҳа, егьи ҳхаагахьоу. Арҭ зегьы мҳәаӡакәа Пицундатәи адгьыл абри ираҳамҭар ҳусқәа цәгьоуп ҳәа. Абри ауп идеологиас иҟалаз. Аԥара ҳарҭамеи? Абри аҟынтә сшәықәшаҳаҭуп, аусқәа цәгьамкәа ицоит абри ҳаԥсадгьыл ахьчара азыҳәан, аха ауаа ирыздырӡом иҟоу. Аҿар агәабзиара анцәа ириҭааит, анцәа ирманшәалааит, аҿар абра рҽеидыркылт, абна инеит, Аԥсны хабар аҿы ицәажәт, ана ицәажәт, ара ицәажәт. Ирхыччоит ана телехәаԥшрала ианцәажәо, шәара апоетцәа, шәара шәызҿу закәызеи ҳәа. Икәалыкәало акы иашьҭоуп, уара, ашәҟәыҩҩцәа роума, аҵарауаа роума, инеит, телехәаԥшрала ицәажәт, рыбжьы дыргеит, аха еиҳараҩык ҿымҭроуп реакциас ирымоу. Изҿырымҭуа сыздырам. Ишәома? Убри аҟынтә ҳаргьы афорум, аруаа, Седру, егьырҭ аӡәыр дыҟазар зегьы АНД-ума, абра Рауль иашаны иҳәеит, хәыҷык абри аицлабра, аиканра ҳаҟәыҵны, ихадоу дарбану, ихадам дарбану ҳәа, абри ҳаҟәыҵроуп. Иахьа ихадоу убри алидер ишьҭалара акәӡам аамҭа ҳазҭагылоу, иахьеи уаҵәи ирыӡбо азҵаараҿы аӡәк еиԥш ҳаидымгылар, анҭ апарламент аҿы аӡә дыргәыбзыӷып, урҭгьы рыцҳа жәаҩык раҟара ирҭахгәышьам, иаҿагылоуп, аха еиларҵәиҩны егьин ишыҟарҵалоз акы анаарҵалак, нас ицәгьахоит. Нас дара ари апосол иахьа ҳа иаҳҿагылоу Ермолов ироль нызкылаз иҿагылара цәгьахоит, апарламент инаднакылалак. Убри аҟынтә абра зегьы-зегьы ҳахьнеиуа, ҳахьыҟоу, ҳахьеибарку, иҵегь ҳабжьқәа ҳаргароуп. Аҩны ҳтәаны ателевизор ҳахәаԥшны, молодец, уара иҟауҵаз ииҳәаз бзиоуп, егьи ҳахәацом. Аполитика рӷәӷәатәуп, ҳаҟазаареи ҳаҟамзаареи, ҳҳәынҭқар аҟазара аҟамзара зҵаароуп ари. Саҭамзааит. О, саҭоумҵан, иа, даҽа жәак. Абри азҵаарақәа ҳаӡбартә, иҳалшартә еиԥш, азҭыҟәара ааҳарԥшыртә еиԥш, ҳара ҳҽеизароуп. Сышәгәаласыршәоит. Иара уи Пицунда азҵаарақәа ирызкыз са схаан. Бзиаӡаны ижәдыруеит зегьы. Изакәанымкәан аргыларақәа изҿыз иаԥахуеит ҳәа ҳаналага, шаҟаҩ ҳҿагылаз. Дасу абри адгьыл еимыҵәҵәаны, уажә ҳара ҳахцәажәоит, ихьчатәуп, уаҵәтәи ҳԥеиԥш рзыҳәан ари иацныҟәатәуп ҳҳәоит. Аурыс аҳәынҭқар абыржәы адгьыл иҵакны иҟоу Пицунда аԥсацәа иааныжьны сцоит ҳәа даақәгылар, ҳара ҳаибашьуеит абри адгьыл аҵыхәала. Ҳнибарҵәоит. Абригьы азхәыцтәуп. Уара, ишахәҭоу ала ҳиацәажәар, ишахәҭоу ала ҳазнеир, аӡбара иоуеит, агәрагьы згоит. Аха ҳара ҳаззхәыцуа зны-зынла, абри адгьыл издыруада ҳара иацраҳҟьандаз ҳәаны иазхәыцуагь ыҟоуп. Саҭашәымҵан, я должен ехать. Я выехать должен. Саҭашәымҵан. Бзиала аҵыхәала ҳаибабааит. Посол ииҳәаз забома? Нас еибаҳҳәап, Даур ажәа иаҳҳәап. Константинович, абра, нас, имаҷымкәан уажәы иахьа мацара имҩаԥысхьеит ацәажәара. Ари иацы, жәацы, ԥыжәацы ари азҵаара цәырҵижьҭеи акыр ҵуеит, ҳара ҳфорумгьы ҳәамҭа ҟаҳҵахьеит, убра хадас алкаа иҟаҳҵаз убриоуп. Ҳара ҳақәшаҳаҭуп Владислав ихаан, 95 шықәсазы иҟаз аиқәшаҳаҭра, убри аус ауларц аԥхьагьы. Абри шьоукы изҳәо, шьоукы ирымырхырц рҭахуп, ирҿагыларц рҭахуп, уи мцуп, уи ҵаҵӷәы амаӡам, ҳара абри аанҳажьуеит. Убри аҟынтә иахьа уажәтәи сцәажәараҟын уахь уиаҟара сазааҭгылаӡом, избанзар ҿыц аҳәамҭа ҟаҵоуп, ҳаҵыхәтәаны ҳанеилго иҳадаҳкыларц, избанзар ара хәыҷык инарҭбааны абри азҵаара иналацәажәо хымҩаԥгашьа ицәырҵыз ишакәым идәықәлеит, ацәажәара шакәым ицеит, апосол маҷк ирџьбаран дцәажәеит, ҳганахьалагьы ихьанҭоу ажәақәа ҳәоуп, егьиуп, убри ара Аслан даналагоз иҳәеит, маҷк аемоциа иаҵоуп сцәажәарагьы иҳәан, ҳара аемоциа аиашарахь ҳцәырнагаӡом, ахшыҩзышьҭра ду аарԥшны, аҟәышра аарԥшны абас ҳазнеироуп, аха уи азыҳәан раԥхьаӡа иргыланы, Рауль Џьумка-иԥа дцеит, аха иара ус иҳәеит, абри, нас, иара аиҳабырагьы абри азҵаараҟны ацхыраара рҭахызар, адгылара рҭахызар, убрагьы ииашаны ҳхы мҩаԥаҳгароуп, ҳәара аҭахӡам. Ажәлар ахьааԥхьара ҟаҵаны, иахьа Аԥсны макьана иҟоуп аԥышәа ду змоу аполитика, ажәлар рус иацныҟәахьоу, абас мчымхарак сақәшәеит, шәыхшыҩ сҭахуп, шәааи ҳаилацәажәап ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵазҭгьы, са сгәы иаанагоит ивагылазгьы рацәахон ҳәан, аха уи аҭыԥаны маӡала, маӡала аиқәшаҳаҭра иаҵарҩит, маӡала ирыдыркыло хәыҷык Операцию Российской Федерации в Украине. Третье. Началось добровольческое движение. Представители Абхазии уже, наверное, не менее сотни находятся там. Есть, к сожалению, уже и погибшие тоже. Четвёртое. Разные общественные группы стали собирать средства и отправлять гуманитарную помощь. Пятое. Добровольно помощь этим республикам отправились медицинские наши работники. Всё это является свидетельством того, что наши отношения с Российской Федерацией базируются не только на договорно-правовых отношениях, но и на высоких морально-нравственных ценностях. Хәыҷык сыбжьымызт, ковид иагеит. Ничего, ибзиоуп, бзиангьы уалҵит. Когда у абхазских добровольцев спрашивают в ДНР и ЛНР, почему вы здесь, все, будто сговорившись, отвечают: это наш долг, потому что добровольцы из России и Донбасса воевали за нашу независимость. Также мы здесь защищаем Абхазию. И это точная оценка ситуации с учётом международного контекста. В Абхазии все понимают, что только Россия является единственным гарантом в условиях отсутствия других механизмов сдерживания со стороны международных институтов и является гарантом независимости и безопасности Абхазии, и что нет альтернативы дальнейшего укрепления и развития абхазско-российских союзнических отношений. Однако наше руководство и отдельные политики, не замечая столь очевидных фактов, в своекорыстных конъюнктурных целях пытаются перевести внутриполитический дискурс по вопросам, определяющих национальные приоритеты, в плоскость российско-абхазских отношений и представить не только оппозицию, но и всех, кто не разделяет их мнение, как антироссийские силы. Эти попытки ничем не обоснованы и не имеют никакой перспективы. Команду Бжания обвинить в антироссийскости гораздо было больше оснований в 14-м году, когда они обвиняли прошлое руководство в сдаче интересов Абхазии и пикетировали дорогу, чтобы не пропускать президентский кортеж, направляющийся в город Сочи на подписание договора 14-го года. Однако на эту опасную игру никто не пошёл ради сиюминутных интересов, понимая, что она чревата дестабилизацией обстановки внутри страны. Ситуация усугубляется ещё и тем, что руководство Абхазии пытается вовлечь во внутреннюю полемику и российских политиков. Крайне неудачно в полемику включился и посол России в Абхазии, который допустил далеко не дипломатические выпады против части населения Абхазии. Несмотря на это, надеемся на то, что посол и другие комментаторы дистанцируются от нечистоплотных правил игры, в которые власти Абхазии пытаются их втянуть. Сегодня мало кто сомневается в том, что страна переживает затяжной экономический и политический кризис. Сама власть своими некомпетентными действиями сотворила этот кризис во всех сферах. Опасность политики властей состоит ещё и в том, что они пытаются перевести внутриполитический кризис во внешнеполитическую плоскость, обвиняя собственный народ в нелояльности к России. Хочу вопрос задать. Можно ли обвинить героя ДНР Ахру Авидзба, который, как он сам говорит, продвигает русский мир в ДНР и ЛНР, в нелояльности к России за то, что он выступил против передачи, сдачи Пицунда в собственность России? Думаю, что ответ очевиден. Новая фаза кризиса во взаимоотношениях власти и общества возникла, когда президент под предлогом нашей несостоятельности стал активно продвигать идеи и законопроекты, которые позволяют снять ограничения по продаже объектов стратегического назначения. Свои мотивы он чётко выразил на примере ликвидации госпредприятия «Форелевое хозяйство». На вопрос, почему это предприятие ликвидируется, он ответил: «Потому что государство неэффективный управленец». Российские политики уже не скрывают, что эти новые правила будут распространяться и на землю, и на недвижимость, и на другие объекты. Таким образом, в угоду частному бизнесу фактически идёт отказ от национальных интересов, от базовых миротворческих, мировоззренческих принципов, позволяющих сохранять свой ресурсный потенциал и свою самобытность. Идеи, которые насаждает власть, могут иметь необратимые опасные последствия. Они подмывают государственные устои и поощряют своекорыстное мышление и приводят к нигилистическому отношению населения к самим понятиям национальные интересы и государственная безопасность. Естественно, что подобная разлагающая общество логика вызвала негодование в нашем обществе. Как мы видим, проблема не только в вопросе пицундской госдачи, и далеко не в этом. Общество обеспокоено уже судьбой самого государства. Оно не верит в способность руководства вывести страну из кризиса. Более того, большая часть считает, что кризис усугубляется по его вине. И завершая, хочу вернуться к проблеме пицундской дачи. Ну, у нашего общества есть основания опасаться того, что эта дача может перейти и в третьи руки, потому что мы уже имеем прецедент, Константинович уже упоминал тот объект, который получил Ткачев, вернее, Краснодарский край, а потом был выведен из реестра собственности этого края и передан частным лицам. Подобная попытка была, если помните, ещё в своё время, значит, точно так же поступить с санаториями МВО и ПВО. Мы знаем также, что вопрос о Ивге был инициирован по инициативе неких бизнес-структур, которые своими длинными руками сумели включить его в повестку дня абхазско-российских переговоров по делимитации границы. И поэтому, когда посол комментирует эти вопросы, он должен понимать обеспокоенность абхазского общества, что такие тенденции и имели место, и они сохраняются на сегодняшний день. Но вместе с тем, значит, вот, возвращаясь к риторике, действительно, нам всем надо сегодня эмоции свои оставить и вернуться, вот, понимая высокий уровень взаимоотношений России и Абхазии, не обращая внимания на некие какие-то неудачные высказывания, мы должны сохранять уважение к нашему стратегическому союзнику, потому что мы уверены, что высшее руководство этой страны также с большим уважением относится к Республике Абхазия, к её независимости, к её суверенитету. Об этом, как уже было сказано, Константинович, неоднократно, они, то и Медведев, будучи президентом, и Владимир Владимирович Путин неоднократно говорили о том, что первейшей задачей наших отношений является защита и безопасность народа Абхазии, сохранение её суверенитета и сохранение региональной стабильности. И это и есть главная задача. И вот когда нас хотят увести в сторону и ставить какие-то меркантильные цели, мы имеем основания возвращать эти вопросы опять в то важное государственное русло. Спасибо. Иҭабуп даараӡа, Даур Џьумка-иԥа. Да, да. Даур, вот ты сказал только что о том, что вопрос дачи может быть со временем продать или передать третьим лицам. Это несмотря на условия соглашения. В условиях соглашения там указано, что сохранить статус государственной дачи. Там есть кое-какие-то соглашения, кое-какие условия. А то, что вот ты сейчас сказал, это несмотря на эти условия мы можем... Нет, я сказал о том, что в целом, я вначале говорил, а конкретно, когда об этом говорил, я касался уже риторики этих отношений, когда наши люди возмущаются о том, что они имеют уже опыт, когда эти объекты, а что санатории НВО и ПВО, они же передавались, были включены в список объектов, которые попадались в пользование седьмой военной базы. Тем не менее, была попытка, и попытка была пресечена тем коллективом, который там работал, около 1000 человек, вы все эти... Я ничего не исключаю в этих условиях. Можем сказать, что аналогично. Но и я сделал бы в данном случае автоакцент, если вот внимательно слушал, не столько о каких-то конкретных вещах, сколько на национальные интересы. Здесь речь идет об интересах, отношении, в принципе отношения к этим ценностям, к этим базовым ценностям, на которые зиждется фундамент нашего государства, ибо его разрушение, а по большому счету нам предлагает пойти, предлагает, наше руководство предлагает идти по пути разрушения этих принципов. Потому что если мы отказываемся от объектов стратегического назначения, мы можем их выставить на аукцион, с молотка их продавать. Если мы вводим правила введения в оборот нашей земли, если мы снимаем ограничения там по охраняемым территориям и так далее, и так далее, практически это те принципы, те условия, которые нас сохранили и могут дальше, как бы, на этих базовых принципах и могут дальше развиваться поколения. Если этой базы, этого фундамента не будет, все, на этом заканчивается история. Почему я задал этот вопрос? Я не зря его задал. Я это понимаю. Но наша встреча связана с чем? Вот наша встреча. Мы же хотим дать информацию, правильно же? Народ, это так или не так? Вот теперь смотрите, вот сейчас он дал на один мой вопрос более-менее развернутый ответ. Когда мы разговариваем с людьми, с простыми людьми, им вот это 90% того, что мы говорим, это им не нужно. Им надо ответить на вопрос. вот такой развёрнутой цепочке, к чему это приведёт, как это на нём отразится, на простом человеке. Если мы будем говорить вот эту верхнюю часть айсберга, то нас не поймут. С нами не будут разговаривать. Надо глубоко раскрыть проблему, к чему это приведёт. Чем мы и занимаемся. Вот смотрите, смотрите. Я 2 минуты отниму у вас, у меня не будет больше вопросов, наверное. Недавно у нас в Общественной палате была встреча с президентом. Смотрите, вот эти все вопросы не зря подняты. Следующий вопрос. Даже или проговорился, или, наверное, раскрыл карты посол. Это вопрос двойного гражданства. Следующий вопрос — это продажа недвижимости. Там же вопрос энергетики и так далее, и так далее. Я вам скажу, поколение людей, с которыми я общаюсь, им 30-40 лет. Они даже, что такое три ветви власти, не знают. Что такое СМИ, не знают. Чтобы вы понимали. Им надо раскрыть глубоко эту проблему. К чему это приведёт для него, для этого простого гражданина. Если это произойдёт, где он окажется, где окажутся его сыновья, его дети и внуки. Вот что самое главное. Если мы это развёрнуто им объяснять не будем, вот это то, о чём мы говорим, вот эта вот шапка, да, вот, её нужно, конечно, тоже уметь преподнести, это будет им неинтересно. Вот здесь было сказано о чём. Вот я записал, когда у нас была встреча там, я записал, какие я вопросы задаю, буду задавать. Там всё это почти вырезали. И потом ещё я записывал то, что он говорит. Вот он просто сказал, мы всё время вот эти слова: просим, просим, просим деньги. Вот это его риторика была. Если мы продадим дачу, вот скажи, мы перестанем просить? Вот ты как опытный в политике человек, мы перестанем просить? Ну, я потому остерегаюсь от каких-то таких высказываний резких, чтобы и дальше не накалять вот эту ситуацию. Будучи депутатом, значит, на одном из заседаний, если я не ошибаюсь, Цвинария высказал такую мысль в контексте вот таких рассуждений, о чём ты сейчас говоришь, что мы, ну, как бы, если вот эти упрёки там какие-то и так далее не прекратятся, мы можем ставить вопрос об оплате за использование военных баз. Я не хочу к этому возвращаться, и это потому, что за этим потом последует, это надо разрушать всю договорную базу, какие-то новые. У нас, понимаешь, если кто-то ошибается, это не значит, что мы должны вот на этом ставить конец. Мы не должны до этого уровня доходить. Не должны. Мы должны очень бережно относиться к тому, что у нас есть с Российской Федерацией. Я почему-то верю в то, что, ну, кто-то вносит, да, свой личный какой-то почерк в эти дела. Видимо, ну, не знаю, я сейчас не буду гадать, и по каким соображениям, почему там какие-то элементы шантажа, угрозы и так далее. А если вот база уйдёт, а если... Неужели, когда Россия шла на это, почему мы думаем, что вот так огульно, легко можно базу вывести, почему можно разрушить всё это? Вы понимаете, когда сегодня Россия борется за сохранение своих национальных интересов, и вдруг, оказывается, они пойдут на то, что допустят ситуацию, когда структуры НАТО встанут на границе Сочи. Да, Да никто не поверит этому. Это вот расчёт на, я не знаю, на кого это расчёт. Минутку, минутку, Аполлон. Инасыгӡар сҭахуп. Относительно того, что там кто-то поймёт, кто-то не поймёт. Я неспроста привёл цитату из интервью от наших ребят, которые воюют там на Донбассе. Они же не какие-то политологи глобальные, но насколько чётко они отвечают на вопросы, насколько они раскрывают это, понимаешь? Я нахожусь здесь, потому что здесь я защищаю Абхазию. Это тут всё сказано. Они понимают на, не знаю, на интуитивном уровне, на каком-то другим чувством, что надо страну защищать везде и повсюду. Каждый должен свою лепту вносить. А вот эта риторика, она временная. Много таких было высказываний. Сейчас, если вспоминать, ну, это нас не стоит, я думаю. Мы должны детализировать. Давайте мы Полемика ҳаҿуп, зҵаарак сымоуп. Уҩыза азҵаара ақәнаргылан Урыстәыла, Аԥсны анапхгара аҿаԥхьа. Абри ҳашәымҭа шәықәҳхуеит. Са аҭак сышәҭ. Абри ҳашәымҭа? Абри адгьыл Пицунда, абри ҳашәымҭа, аргь алаҳхуеит, шәықәҳхуеит ҳәа азҵаара ақәнаргыло, иқәнамыргыло. Сара, саҭоумҵан. Сара иахьынӡаздыруа ус иҟаӡам. Иҟаӡам, Аполлон, иашоуп. Ус иҟаӡам. Урыстәыла конкретла абри ҳашәымҭа ҟалом ҳәаны азҵаара ақәнамыргылац Аԥсны аҿаԥхьа уаҩы ыҟаӡам. Ҳара иаҳаӡбаз акоуп. Ҳара ҳхәышҭаара аҟынтә ицәажәоит. Ҳхәышҭаара анапырԥхара зҭаху, амамырҳара зҭаху, Урыстәыла анапхгара шыҟоу рхы иархәаны, абраҟа инвестициа аларгалоит, абри раҳамҭар ҟалаӡом ҳәа даргьы алахәны ҳадгьылқәа рҭиуеит. Убри аҟынтә сара исҳәо убриоуп, араҟа даара аҟәыӷара аҭахуп. Ажәлар абыржәы азырнықь аҿы унеима, ана унеима, абриоуп излацәажәо. Адгьыл, Аԥсны адгьыл аҭира, Аԥсны жәлар ралацәажәо Урыстәыла ажәлар ианалага, ҩ-жәларык наҟ-ааҟ иалацәажәо ианалага, ари аҵкы бзиахоит. Убри ҟамларц азыҳәан аҳәынҭқаррақәа ауп. Напхгара, ажәлар ринтересқәа зыхьчо ахьӡуп. Аҳауа, амшын, все недри, убри азыноуп еиҳабыраз. Ус аума? Аҭакԥхықәразгьы дара рами? Адгьыл ахьчара, Аԥсны ашәарҭадара, амал, аекономика, руаажәлар ныҟәнагарц азыҳәаны аицәажәарақәа ҟарҵоит, иаҳҳәап, ирзеиӷьу, ма ԥхара рызҭо момент аадырԥшыр, еизеиԥшны иҟарҵар ҟамлоит, аха абри адгьыл смалатка, абри иахьанахыс урытәуп ҳәа Аԥсны иахьырымҭиуаз азыноуп 80 шықәса, 30 шықәса реиӷьыз аҿар рхы зақәырҵоз Аԥсны ҳазмаҷуп. Адунеи абашьхьеит Аԥсны. Арабцәа инаркны, аџьамцәа инаркны Аԥсны ианабашьыз аӡәгьы дыҟаӡам, аха аӡәгьы даԥшәыман даанамгаӡеит. Избанзар, Аԥсны анапхгара ҟәышцәа ҟамҵар рымаӡам. Амсылманцәа ааит 300 шықәса абраҟа иԥшәымацәа. Шәара ижәбахьоума мечетк ахаҳә иалхуп? Убраҟара иҟәышуп Аԥсны аҳ, амҿы иалхны иҟаиҵон иреиӷьыз, ичаԥаны иҩычан амҿы иалихуан. Иаҭаххар иблыртәуп. Ахаҳә иалихыр баҟахон. Иахьа дҳалаӡам ҳара Аԥсны. Ҳәынҭқар. Абарҭқәа рызхәыцуа. Иахьа ихәыцуа, мгәалеи џьыбалеи ихәыцуа, аҟны ус ҳауп. Анахь изҳаршәуа, арахь изҳаршәуа. Ухы ухьуазар, ухы ухьуа. Ани иоуп изыхьыз, уи акәӡам изыхьуа, ухы иҭоуп изыхьуа. Ҳара иахьа иҳамоу амал, ҳауаажәлар, ҳҿар, ажәа шәасышьыр ҟалап, аха саҭашәымҵан. Убра стәаны сышәзыӡырҩуп, Ухы ԥыҭҟьар уҽушьыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳҭагылахьеит, ҳақәра мҩаԥхыртә. Убри атәы зегь хыш-хышӡа ҳаауп, с 57-го, 78-го года. Ари зегьы-зегьы аркны иаауеит. Аха зҵаарак ҳзыназгеит. Ҳанаԥшәым, аха иаҳҭаху ҳзымдыруа ҳақәхеит. Избанзар, ҳаԥсы цәгьахеит. Аиаша шәасҳәап сара, Урыстәыла ҳара иахьа иакәым ҳҳәар, Анцәагьы ҳхы дасуеит. Урыстәылала ҳаԥсы ҭоуп. Дашәымҵан, идуӡӡаны. Ачазуаа ҳаума, Урыстәылатәи пенсиома, уаҳа абри акәым, 5000 мааҭ ҳәа Аԥсны иҳанаҭо ҳаныҟәо. Уԥсы нҭал акрыфарагьы уҭахуп. Аха убригьы афҩы амамзароуп иуфо. Афҩы бааԥс амамзароуп. Изхысҳәаауа убриоуп, ҳара ҳалахь ианумеит убри аҩыза ҳҳәоуеиқәшәа раҟаҵаны, ҳаԥсны ԥшӡа ныҟәызгаша хшыҩк, ҩыџьа-хҩык иныҟәызгаша Аԥсны иаҵамгылеит. Изаҵамгыло, бџьарла аӡә днаҳгеит, бџьарла даҽаӡә днаҳгеит, бџьарла даҽаӡә днаҳгеит, иҳамаз ҳанцәахәы дәықәҳҵеит, аилакра ҳаҿуп иахьа. Иеимаҳкуа иарбан? Ҳхәышҭаараҿы абри агәҭаҵәаны арԥхара, гәы мацара арԥхара, ушьҭахь иадгьыл гәы мацара арԥхара. Ари хара ҳнанагаӡом. Абри уажәы ажәлар ирылалар, Урыстәыла иҳаланакит. Сара исаҳаит абыржәы Кәыдры-аҩхааҿ 140 гектаров воинский часть ахь иуаҳахьазар акәхап. 140 гектаров ажареи дгьылҵәышеи рыбжьара аурысқәа дачас ирырҭоит. Вокруг воинский часть. Ус сҳәеит, бзиоуп. Даара ибзиоуп. Уи иарбан формоу сара исыздыруам, ираҭәахәа дача ҟарҵаап, уа ҩ-частуп, Урыстәыла амраҭашәара аҳәаа зыхьчо, арантәи Египет ахьчо, Америка зегьы ахьчо. Там всё законно получается. Законно получается. Уи ус. Аха адгьыл аҭира, џьынџь аҭира, бжьаниак шьынқәбаҿы ажәлар ирызҵаара. Ус анакәха, исҳәарц исҭаху убриоуп. Абра ҳгәаанагара уажәы. Ҭакԥхықәра рыҭан ҩыџьа-хҩык. Ҩыџьа-хҩык аделегациа алхны, ҳгәаанагақәа рынҵаны иаԥхьа иқәҵоуп. Абригь аҽҳәара уаҳҭоит. Ус акәӡам, амц акәым, шәыӡбагьы акәӡам, конкретно, абри ачеченеццәа ишыҟарҵо. Абригь аамҭа аҟынӡа абри азҵаара аҭак ҳхеидкыла иамоур, даҽакала ҳашԥаҟоу? Абри сақәшаҳаҭуп. Ара ҳаибашьуеит, ани азакәан иҳәоит, ари азакәан иҳәоит, ус иаҳҳәоит. Уи егьиаанагаӡом. Тут конкретные действия должно быть. И чётко. Бесповоротно. У нас больше выхода нет на сегодняшний день. Это критический момент. Самый критический. Безопасность нашей нации зависит от нас с вами. Ҳҳәынҭқарра ҳзықәшәеит. Ҳара ҳада ҳҿамҳәаӡакәа ара ҳаитәан, уара сара ҳәа леибыҳәан ҳцоит дара, уаха ишьҭа уаницәо. Уаха снеир сзыцәаӡом исаҳаз. Уарцәаӡом. Убри аҟынтә ҳгәаанагара ацҳәара рыцхә лаҭан. Аиҳаб сара соуп, аделегациа аашьҭыз абарҭ аҩыџьа роуп, абра уаԥхьа иқәҳҵоит, абригь-абригь асааҭ азыҳәан, абригь-абригь амш азыҳәан аҭак ҳауҭоит ҳәа иҟашәҵар шәыгәра зго, схгьы агәра зго, зегьы агәра ҳгоит. Абас ҟаҳҵап. Акәымзар, но, иуриспруденциа дырра, азакәанқәа рыԥхьара, астатиақәа уи шыҟам зегьы ҳдыруеит. Аха ҳамч зқәымхо акы заҵәык ауп, иахьахәҭоу анагара ҳалшаӡом, анагашьагь ҳақәшәаӡом. Уи. Убригь ҩба, абра итәоу убома, аибашьраангьы ҳаидгылан, аибашьра ҳаидгылан. Аӡәы заҵәык ҵарк дҳацнаҵеит. Это трагедия. ҳаҭахӡам. Ҳара аинтеллигенциа ҳамоуп. Аинтеллигенциа ижәдыруеит. 70-тәи ашықәс рзыҳәан адунеи ҳархыџхыџит, аиаша шәҭахызар. Агәылшьап ҳақәҭәеит. 40, 45 иҳаиҳаз ҭыԥхьаӡәи 45-ки еиҿагылан ахатә, ҳара ҳтәала ҳтәеит. Иахьа аҿар рнапы иҟны академикцәа рхыԥхьаӡареи агенералцәа рхыԥхьаӡареи, сара исыздырӡом, уиаҟара аԥхьаӡашьа сыздырӡом, убриаҟара. Асолдаҭ ҳаиҭахӡам. Уара, агенералк абра дыжәбахьоума? Академик абра дызбар сҭахуп, уара, сара. Это уже был учёный, в конце концов. А вот единственный, вот до них тоже были, сейчас вот так. Я здесь, вон так. Где он? Уара, академик дааин. Это генерал дааин. С университета молодой парень. Зызҳауаз даҳбар ҳааиҵаҽеит. Аӡә даҳазмырҳаит уа. Уара, даақәа даҳбозаргьы шәааи, шәанаџьалбеит, ҳауниверситет апреподавательцәа шәыҟоуп уаҟа. Ара, уа аҿар бзиақәа. Сыгәра жәгозар, ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасаб ала, абыржәаҟара аԥсуа ҿар еиҵагыланы аҵара змоу ҟамлаӡацт, аԥсуа иҭоурых аҿы иҟамлаӡацт. И не будет, наверное. Иԥсахьаны Урыстәыла ҿааҳәыра шәмоуааит. Шәца ҳәа путиовкақәа раҳҭо аҵара рҵоит Урыстәыла иаангыло. Арахь иаар ҳәа ҳшәоит зегьы. Уара аҵара иурҵар ауаҩы, уҷкәын заҵәы аҵара иурҵеит, изурҵо, са сныҟәигап, Џьынџь иныӡып, ҳаҭыр ақәиҵап. Иаасрыцыз сыдгьыл, сыуаҩра, сыламыс, сыԥсуара ҳаҭыр ҟанаҵеит, зу аӡәы иами, схәышҭаара мыцәаӡам. Ҳара идәықәҳҵоит, алимитқәа рыҭара идәықәҳҵоит, ҿааҳәыра шәмоу арахь шәмаан ҳәа шәҳәоит. Дааин, иҭыԥ ҳамаз. Избан? Ддәықәиҵеит. Ижьны дааит, сыздәықәуҵеи ҳәа дагьаӡәгьы дымҵаарац ҳаргьы ҳҵааӡом. Зегьы зусҭхара. Саҭашәымҵан, Владимир Константинович, уара исҳәоит, ари итәоу зегьы шәҭашәымгац ыҟаӡам. Иҳагу рацәоуп. Шәааи, ҳҽеизаҳкып. Аҵыхәтәаны последнее дыхание. Ҳҽеизаҳкып. Ҳазҵаа ҳәа абри. Аурысгьы гәыбӷан зиаҳҭо, ақырҭуагьы гәыбӷан зиаҳҭо. Иашоуп, иашоуп. Аҭырқәа, уара, ҳара ҳауп, ҳара ҳнапаҿы иаӡбаша, анахь изҳаршәуа. Абри закәи, абри еиқәаҵәоу шкәакәоуп. Исаҳәа, абри еиқәаҵәоу шкәакәоуп ҳәа иаҳҳәап. Ара уааи ҳәа иаҳҳәароу иахьа? Шәааи ҳәа раҳҳәароу Аԥсны зҭиуа, ҳара зтәыз зҭиуа? Изыҟашәҵои ҳәа ҳарҭгыларои? А? Во все времена, которые продавали нас, не подчиняли. А мы что, перестали, стали стесняться, что ли? Давайте не будем, даже знаете, Ари гәыԥжәагоуп, уаха снеит сзыцәаӡом сара. Алан ухаҵкы. Иҳама, дара тәоуп, дара тәоуп. Амш ҳалагара иаҿуп, ҳхыччара иаҿуп, ҳара ҳгәыԥжәоит, ҳаиҿашуеит. Уаха ҳнеира ҳақәжәагоуп, ҳзыцәом ишо. Абри, Саҭашәымҵан амц уахыс. Абри уажәа нас сара иацсҵоит, Ахра Шоҭа-иԥа, хәбаҟа минуҭ иумырацәан, ушьҭа, аҷкәынцәа ҳаизоит абри аамышьҭахь, абра иуҳәаз аганахьалагьы. Три человека. Убри азҵаара ҳаҿуп, я тебя прошу, Ахра Шоҭа-иԥа, очень коротко. Дай, пожалуйста, оценку, ты как экономист, как и учёный, Аполлон, Абар Дыхо, он представитель молодого поколения. О! О! Ещё одну. Сказать два слова, пожалуйста, я спешу, чуть-чуть, спешу. У меня ребёнок больной. Глава администрации сёл выбрали, как свидетели сидят от выборов до выборов. Так же было раньше. Чего не изменилось? Я не знаю. Зачем это говорить? Нет у них возможности удовлетворить это село. Это артерия жизненная абхазское государство было. Ҳалаган анышә иаҳҭеит, ҳкультура анышә иаҳҭеит, ҳҭоурых абри ала анышә иаҳҭеит. Ҳазҵаап зегьы, бзиоуп. Давай. Данча Чугевич, Даур Джунгович, спасибо за приглашение. Я так понял, как экономиста, эксперта, я по-другому на это смотрю. Мы с вами все вместе работали в администрации президента. И Владимир Константинович, Даур Джумбеевич, Осман Чачурбеевич, Автандил Гарския в правительстве работал. Я сегодня очень много слушаю. И, конечно же, мы должны все опираться на опыт практически. Ну, и считаю, что это правильно. Дело в том, что, что бросается в глаза всегда, когда приоритетность действий власти. И эта приоритетность, для чего создавалось абхазское государство, я думаю, вы лучше меня знаете, для того, чтобы избранная власть в первую очередь защищала интересы своих граждан. Вот это есть приоритет. Вот сегодня многие гордятся Владимиром Владимировичем Путиным, граждане России, у него колоссальная поддержка согласно опросам. Почему? Потому что они считают, что он защищает их интересы. Но мой тезис заключается в другом. Мы работали, включая с российскими коллегами, все вопросы, которые стоят сейчас, они и тогда стояли, это и недвижимость, это энергетика, это, ну, вы знаете, да, сегодня это обсуждалось. Но я хочу на что обратить внимание. Я хочу обратить внимание на то, что, защищая интересы нашего народа и наших граждан, значит, мы, ну, не было такого, что отношения с Россией портились. И у меня вообще было такое впечатление, что чем больше мы защищали интересы наших граждан, тем, по-моему, больше встречались Рауль Джумкович с Владимиром Владимировичем Путиным. Там, по-моему, один год они даже шесть раз встречались. Я не помню, чтобы то, что мы, конечно же, аргументированно, почему у нас такая позиция, зачем, для чего, чтобы это как-то, ну, скажем так, обижало, что ли, российских коллег. Они всегда с пониманием, с вниманием относились в первую очередь к тому, что в связи с тем, что была война, раз, блокада, два, значит, наши граждане не готовы вот так, значит, власть чтобы их кинула вот в этот капитализм, и при любом развитии сценария, если вот этот план, который принят, да, там с изменением законодательства, значит, под гармонизацию, при любом развитии сценария абхазский народ проигрывает. Вот при любом. Это есть простая, это даже не высшая математика, это простая вот арифметика. Потому что наши граждане на сегодняшний день не обладают тем, значит, опытом и теми инструментами и ресурсами для того, чтобы конкурировать с мощным, большим российским капиталом. При любом раскладе мы проигрываем. Вот пример Сочи. В Сочи сегодня квадратный метр уже дороже, чем в Москве. Из этих апартаментов. Мне по необходимости надо было оставаться в Сочи. Три раза я квартиру снимал у москвичей. Все хозяева были москвичи. Не сочинцы, которые там сдают квартиры. Я спрашивал, они говорят, там один молодой человек был, он говорит, у меня пять квартир этих я сдаю. Женщина была, у нее там три-четыре и все прочее. И поэтому я не вижу проблемы в том, что если защищать свои национальные интересы, что отношения с кем-то ухудшатся, это исходит из нашей практики. Не было такого. Форсировать события, значит, бежать куда-то, я тоже не вижу. Да, мы народ, который тысячелетиями в вопросах глобализации сталкивался наш народ и с греческой культурой, с римской, с византийской, с османской, с российской. Мы понимаем, что такое интеграционные процессы, вопросы глобализации. Но в первую очередь мы же перед собой ставили цели, что наш народ может дать, если мы говорим о какой-то интеграции, как народ, который хочет развиваться и научно, и культурно, и морально-нравственные вот наши высокие планки. Мы сегодня, мое мнение, слишком опустились до банально вот товарно-денежных каких-то вопросов. А те опасности, которые тоже были в истории, когда мы попадали в глобальные процессы, ну, в конце концов, Абхазия была одним из учредителей Советского Союза. Чем это закончилось? 17%, доступ на побережье практически не был. Ну, например, мой отец 8 лет не мог в Сухуми прописаться. Поэтому, когда мы говорим, включая наших российских коллег, что есть какие-то у нас опасности и у народа, они всегда с уважением и с пониманием к этому относились. Я не вижу, для кого и для чьих ушей вот эти страшилки, включая от некоторых чиновников российских, мне непонятно. Есть опыт. И, кстати, есть и у нашего народа очень большой положительный опыт и в вопросах борьбы, и в вопросах защиты национальных интересов, и в вопросах, связанных с экономическим взаимодействием с Российской Федерацией. У нас сегодня около 300 совместных предприятий, у нас есть российские бизнес-связи в гостиничном бизнесе, в сфере обслуживания. Люди вкладывают деньги согласно тому законодательству несовершенному, которое сейчас есть. Но это законодательство на сегодняшний день как-то гарантирует, чтобы наш гражданин в экономических отношениях или в бытовых отношениях, он, по крайней мере, конкурентоспособен. Я, например, не могу себе представить, кто сегодня в Абхазии, включая очень богатых абхазцев, сможет покупать квартиры по московским ценам, а сочинские выше. И поэтому, конечно, хотелось бы, прежде чем принимать какие-то решения, мы же тоже не стали тогда, когда были у власти, форсировать какие-то события. Мы же делали расчеты, мы же понимали, к чему мы готовы, а к чему мы не готовы. И не всегда вот эта спешка, она полезна. В обмен, единственный тезис, который я слышу, на рабочее место за 30 тысяч рублей. Хотя, когда были выборы, обещали 2000 долларов среднюю зарплату. Были такие, что человек нормальный может так жить. Поэтому я говорю о том, что вопросы земельные, недвижимости, энергетики, гражданства — это все вопросы, которые, если они будут реализовываться в том формате, в каком мы сейчас наблюдаем, при любом развитии сценария абхазский народ проиграет. Да. При любом. Вот в каком состоянии мы сейчас находимся. Поэтому я согласен с выступавшими, что надо не находить точки, это я для власти говорю, разделения, а надо находить точки соприкосновения для того, чтобы найти выход. А опыт есть, значит, за эти 30 лет. Ну, какой выход, к примеру? Варианты. Какой выход? По какому именно вопросу ты задаешь теме? Выход в чём? Вот о последнем, о чем ты говорил. Власти найти надо точки для неразделения, и найти выход. Какой выход? Есть предложение какое-то? Выходов очень много. Это в первую очередь реформы, это борьба с коррупцией. Мы о госдаче все-таки, о госдаче. О госдаче тоже. Мы не должны нарушать закон только потому, что один закон российские чиновники не могут нарушить в Российской Федерации. То есть, получается, в нашем государстве можно нарушать, что ли, закон? Такая логика, что ли? Я эту логику не понимаю. Да. Если там, ну, вот правильно, здесь был пример с Министерством обороны. Нет никаких проблем. С погранвойсками тоже нет никаких. Что у нас теперь? Мы все под ФСО России должны подстроиться, я так понимаю? Во-первых, если это президентская госдача, для Владимира Владимировича Путина есть управделами президента России. Я думаю, это у них там что-то межведомственное. Управделами президента спокойно может тратить деньги, ремонтировать на арендной земле, там проблем я не вижу. Если это ФСО запрещено, может быть, это управделами президента не запрещено. Вот видите, сколько вопросов сразу возникает. Меня беспокоит больше даже не госдача, меня беспокоит изменение законодательства, гармонизация, налоговая, там таможенная звучит, там очень много звучит, иностранный капитал, вот нас, оказывается, здесь спасет. Я так не думаю. Мы всегда, вот мне соврать не даст ни Даур Джумкович, ни Аслан Чачурбеч, ни Авто Гарския, который прямо сталкивался с бизнесменами, с нашими, которые строили отели. И мы всегда старались, чтобы наши люди в первую очередь стали на ноги. Ԥсуа рхы иахәо ҟаҳҵар ҳҭахын. Убри амҩа, значит, с этой дороги не надо уходить. У абхазцев другой земли нет, им негде больше развиваться. Абхазы душой, телом, клеткой, культурой, всем привязаны к своей земле. Весь наш фольклор с землей связан, наша, значит, литература, наша поэзия, наша наука. Она переплетена с Абхазией, с горами, с морем, с землей. И к этим вопросам надо очень щепетильно относиться. Но я это все говорю в первую очередь для того, что если у нас есть какие-то высокопоставленные чиновники, которые переживают, что испортятся отношения с Россией, я хочу развеять вот их опасения. Если вы аргументированно, с цифрами, четко, со сценариями развития событий говорите с российскими коллегами, всегда они относились к этому с уважением и пониманием. Никогда не было никаких конфликтов. Спасибо за внимание, спасибо за приглашение. Иҭабуп, Ахра. 2-сааҭк иреиҳаны аусура ҳаҿуп, ахылаԥшра ҳнеит, уеизгьы-уеизгьы, уеизгьы-уеизгьы абра зынӡаск са исымҳәар ҟалаӡом, ҳадыршәаазар шәгәы иаламсан, иахьа ажәа зҳәар зҭахыз ажәа зымаӡеит. Ари ҳмероприатиагьы аамышьҭахь ара даҽа мероприатиак мҩаԥысраны ауп, это под общей эгидой. Мы здесь хотим поработать тоже после нашего политсовета, и поэтому временные ограничения тоже какие-то есть. У меня здесь готовый проект заявления не только по сегодняшнему нашему заседанию, но и по комплексу всему тому, о чем мы говорили и над чем мы работали. Сейчас зачитывать смысла нету, но вот каждая мысль, высказанная вот выступавшими товарищами, она в принципе здесь отражена от и до. Завтра, надеюсь, сегодня или завтра она выйдет, сегодня, да, наверное, она выйдет в печать, и это станет общедоступным. Единственное, что, уважаемые друзья, под завершение нашей работы я, как председатель форума, хотел бы высказать вот такую точку зрения. Посмотрите, когда была избрана вот эта новая власть, так называемая новая, почему так называемая, я неоднократно говорил, там никого новых нет, там все одни и те же лица. Так вот, когда они пришли во власть, скажем так, что мы не восприняли это абсолютно в штыки. Вот здесь вы здесь все сидите и не дадите мне соврать. Мы не устроили референдума по недоверию, мы не устроили митинг, мы головой, извините за выражение, об стенку не бились каждые полгода. Я грубо говорю, но по-другому я уже не могу говорить. Слушайте, по большому счету, вот Ахра, где он? Нам предлагали прийти на площадку совместную, Владимир Константинович, Даур Джумкович, я от вашего вот политсовета имени, я пошел на эту площадку, где предполагалось создание некой дискуссии по тем или иным вопросам с участием разного политического спектра. И что в итоге? В итоге это благополучно закопали, забыли и закончили над этим. То, что я что хочу сказать. Все этапы, которые были необходимы как зрелым политикам, как политикам с большим опытом и, самое главное, как ответственным политикам за свою родину, за свой народ, мы прошли. Готовы пройти еще раз, если мы в этом увидим, как сказал уважаемый Аполлон, смысл. А постоянно делать заявления, как у китайцев говорят, да, 110-е китайское заявление, а Ванька слушает да ест, такая есть поговорка. Но так тоже не получится. Совсем, я сказал, ультиматум надо. Да, совсем, значит, не ставить во внимание то, о чем мы говорим, а не, ижәдыруаз, заманала са саҵкьыс аԥҳә ҩыџьа еиқәырҵон. Аӡәы хахь, аӡәы ҵаҟа ииҭон аԥҳә. Уара, иҳәеит ари ҵаҟа иҟоу, уара инааны иҟоуп, инааны, иҳәеит, иагьи сара хахь сықәтәоуп, избоит, иҳәеит. Уара абри иҭарагьы уасҳәоит, инаауеит, икаҳауеит. Мамоу, егьи, иҳәеит, сара хахь сықәтәоуп, избоит, иҳәеит. Нас агәгәараҳәа зегьы еилкаҳаит. Убри ушьҭа ҳахықәан ҳақәгыланы ҳауп. Даҽа хәыҷӡак аанхеит, даҽа хәыҷӡак аанхеит. Абри ҳаҩнуҵҟа иҟоу автор ишиҳәаз, тот, кто не понимает ситуацию, тот, кто не в курсе, что происходит. Уара, когда сосед приближается к участку, который в собственности другого, и пытается, уже видно по его поведению, что он хочет залезть туда, там всё прекрасно начинается понимание. Полностью. Но когда это касается государства, общества, почему-то у кое-у кого такие понимания вдруг резко исчезают. К чему это я говорю? Всё все прекрасно понимают. Но нам необходимо на самом деле с сегодняшнего дня полностью отбросить все амбиции у разных политических организаций, потому что только политические организации на сегодняшний день готовы сформулировать те требования, те чаяния, которые идут от людей. Назовите это как угодно, политические, общественные, какие угодно, но без организованности ничего толком не получится. Я в этом абсолютно уверен. Поэтому с сегодняшнего дня, с вашего позволения, я буду принимать участие во всех тех мероприятиях, которые намечаются. А мероприятия, я не хочу на камеру говорить, намечаются очень многие. И мы обязаны просто стоять до конца сегодня. Другого пути, другого выхода нет. От старших я хотел бы, что вот в действиях, что касается научной интеллигенции, Владимир Константинович, огромная благодарность, в университете провели, но это мало. Еще надо добавлять. В университете, говорю, в АБНИ. Есть университет, есть там педагогический коллектив, есть, в конце концов, извините, что так говорю, саҭамзааит, есть, в конце концов, ваш круг, с кем вы общаетесь, старший. Уара, немножко надо, как бы, я понимаю, лето, я понимаю, всё тяжело, и я понимаю возраст и усталость, и у всех есть это, я понимаю, но давайте чуть-чуть консолидирование, давайте чуть-чуть соберёмся и давайте вот этим людям, за которых автор говорил, если они ещё есть, будем доносить словами. Сегодня телевидение для нас по факту закрыто. Сегодня там такие ножницы работают, туда придёшь, лучше вообще не разговаривать. Там оттуда выйдешь, посмотришь репортаж, не поймёшь, ты сумасшедший или кто ты такой. Вы понимаете, в чём? Поэтому я вас прошу, я вас прошу, шәахьнеилак, шәҭыԥ аҟны иахьабалак, абри азҵаара иахьа еибаҳҳәаз ауаа рлымҳаҿы инарго. То, что, как говорится, из уста в уста будет сделано, это тоже огромная работа. Иҭабуп даараӡа. Абра лафк исҳәоит, саҭам. Абра ҳтәанаҵы, абыржәы исзааит, абра WhatsApp ала. Аиааира ҳәа иҟоуп, даара ирылаҵәоуп аинтернет аҿы, интернет иахьа зегьы аҟаԥшьоуп. В работе политсовета партии ФНА принял участие экс-президент Рауль Хаджимба. Он отметил, что за отчуждением Пицундской госдачи стоит проблема, глобальная проблема разрушения Конституции Абхазии. Это приведёт к уничтожению нашей государственности. Если мы закроем глаза на Пицунду, останемся без земли, считает экс-президент Хаџьымба ҳәа иҭарҵахьеит абыржәы. Изхысҳәааз убриоуп, сара Аполлон иҿаԥхьа схырхәоит, аԥсшәа анысҳәа, Аполлон дызнысҳәо амҩа. Аха абри ижәдыруазааит, абратә иахьа ҳаиқәшәара баша еиқәшәараӡам. Абра иаҳҳәо, дасу иааҳҿыҵҟьо ажәа, иаразнак адунеи иақәдыршәоит, дара иагьазыӡырҩуеит, иагьҭырҵаауеит. Ааигәа аинститут аҿы арезолиуциа ҳадаҳкылеит, убра ԥыҭҩык аҵарауаагьы рыбжьы ндырга. СГБ антәи ауаҩы днарышьҭит, длашьҭарххны иаразнак адиректор иҿы. Ишәыдышәкылаз шәырбароуп арезолиуциа ҳәа. Цәаҳәа-цәаҳәала иахәаԥшуа, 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 уара, ҳара ҳаԥсадгьыл ҳаӷоума, акгьы рымбеит, аха гәынамӡара рыманы ицеит. Изхысҳәааз, ара баша ҳаилатәаны ҳцо џьышәымшьан. Иахьа убыс иҟалеит, иара азҵаара убыс ихҭасааны иҟоуп. Абра Фениа дтәами, лхаҿсахьа ԥшьынтә иадырбоит, иахәаԥшуеит, дназгеи, Сусана дназгеи, уара уназгеи, ара иаазгеи ҳәа убыс иҟоуп. Ҽакгьы ацысҵо саҭамызт, ааигәа аҿарацәа аналага, абри Леуан Биҭаа иҿы еизаз, убра абри Анатоли иҷкәын Лагәлаа, егьи, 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 абни аинститут аҿоума, егьиума ҳабжьқәа ахьҳаргаз ҳара аиҳабацәа, убыс еигәырӷьеит. Гена Радо, Гена дыргеит, данырҵеит, са сыргеит, санырҵеит, ани днаргеит, данырҵеит, ани днаргеит, данырҵеит. 40-ҩык ауаа драцәажәеит убри. Астатус змам ателевидениоуп иара, аинтернет-телевидение. Аха убра сара акаамеҭк сымҳәаӡеит, аха исҳәаз 46-ҩык WhatsApp ала еимырдеит. WhatsApp ала еимырдан, иазыӡырҩын, иахәаԥшны ателефон асра иалагеит. Абааԥсы, иҳәеит. Зны Костиа Парул 86 шықәса ихыҵуеит, Ҷлоу дынхоит, дысзасит. Дсымбеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит, рыцҳа. Аӡә дҵәыуо дхаҵ.